Jerong Kalikum Kusene salah seorang warga di Kabupaten Canjur tilar dunia nalika satekah pola madduman Senne di lahan anu kahuruan Nalika kapanggih korban dinkayan kadu rupktur Geste aya di Kyuna. petugas gabungan seharita ngalakonan evakuasi korban KRSU Des desa yang canjur piken di otopsi. Lahan anu kahuruan di Kampung Gegerbittung Des desa Sukasari Kecamatan Cilaku Kabuen Canjur mencken korban jiwa salah seorang tiladunya kaduduk nalika sattengah pola mareman sene Korban anu kenyawaan ngaran Qodir teh kapangih mimitinaku petugas pemadam kebakaran anurek mareman Senne Cek warga penyaksian korban anu ngaran Qodir ngadurukan truntah di lahan milikna tapi sene dumank mapapa tur ngalegaan ngaduduk rumkun jeung saliyaara di Sabune Reana Setekah Pola Mariman Sene Sangkan Tengah Korban Kakubeng Sene Turkaduruk Satu Tas Labuh Dina Tumpukan Batu Terbakar, Bu? Uh, uh, terbakar Untuk korban umur. sendiri ini kira-kira umur berapa tahun, Bu? Uh, umurnya sekitar tiga, 63 oh, Penyebab 63. kebakarannya jadi karena? Karena membakar sampah di hutan, hmm. seperti itu wari pihak polisi tacan bisa mereka terangan anu jenek karena kejadian korban anu tilardunya di lokasi kejadian turmas ngalakonan penalung tikan Lewi Gemat Her Setiawan Bandung TV Halo doh panjang anuka randapan di sejuming lelawwak di Kabupaten Canjur sa Prakopat bulan Kato Pernaken aballukukaken warga seeten cair bersih warga kapak samana kecai walungan anu kiruh ke kaperluan MCK ballukar walura Cai bersih lantaran Usum K3 entak-entakan warga di Kampung Cidamardes Sabobojong, Kecamatan Mandei Kabupaten Canjur, Kapaksa Kudu ngala Cai piken Kaperluan MCK di Walungan Ciba Lagung anumi meetinging ngo letrak Turk Kiruh. Bari Marawa ember jeungng baru Dakna piken Marandi Turk Kaperluan Sejena warga Lalempang Mehsakilo Tianti Kiru balukar Pacampur untah Caite jadi bau tur T HD keur dipakai. sanajan Kitu warga kapaksake eta cairi lantaran ukur hijihiina pilihan nalika sumur Nasaraat kahallodoan ceks salah serang warga kayan walurat Ca tegeskerandapan saprak opat bulan katompernaken warga kacita sisiiten cairi lantaran sumur-sumur di Imah Nasaraat lama Bu di... kali, <tuh> mm -hmm. Ibu ini sumber air satu-satunya Bu I Pak <tuh> kalau misalkan ini kering banget Ibu gimana Ibu <tuh> okay, dia Pak juga Tuh, gimana ya berharapnya lebih kali ada yang apa donatur donatur gitu yang bantu atau apa dari pihak yang ber apa ya yang terkait oh, lah ya. Gitu. ya ibu ini ini kalau sungai kan untuk mencuci ya kalau untuk minum ini di mata air ini Bu ya uh, warga mencuci di sini sekitar empat bulan, hmm, sejak bulan. Kemarau ya, semenjak kemarau itu semenjak tahun ini hmm. ini hanya satu satunya tempat untuk mencuci atau ada lagi tempat, tempat lain ya ini cuma satu satunya sumber yang kita ambil ya cuma satu-satu dari ketem kita semua ini e, kalau untuk mencuci kita ambil dari sungai e, kalau untuk mandi sama ya kemungkinan untuk e, masak juga ngambil kita ambil dari air mata itu Karena memang sudah tidak ada lagi yang sejauh itu ketua RT miharap ayah bantuan cai bersih timang pirang pihak lantaran keayaan warga di etalembur Kacida Merlu Kenana. tigitu warga ge mi haep aya bantuan Yin sumur Bor dihiji tempat pike Ngungkulan Walurat Cai Ballukar- Ussum Halodo Kawasskiwari. Heri Setiawan, Bandung TV.